basta ita est succedendi in su mundu de is messajus, messaritzia, e de is pastoris, insoma in su mundu nci at essi sempri calincunu chi produsit a pretziu prus baratu de is nostus, custu balit u' pagheddu po totus. Po torrai a su libru, una cosa chi deu apu biu est ca in s'opera agataus medas elementus de sa fiaba, is numerus magicus, su tres, seti, is provas, is ritus de initziatzioni o de majoria, cumenti ddus at tzerriau Franco in su libru, anca is piciocheddus passant de sa fasi de piciocheddus a majoris, mannus, ominis mannus, no, e duncas depint superai is provas. Totus is elementus de su contu fiabescu, cumenti s'at u' pagheddu imparau Propp, su grandu studiosu russu de custas chistionis. E ingui poi connosceus nuraxis, tiscali, non su tiscali de s'oru, s'ateru, su de sa ruta de de monti naraus. Brunzitus e aici sighendi. Una cosa, is cosas crosidadosa, curiosas funt medas, no ddas 'ollu contai poita poi no ddas ia bolli mancu arregodai, no nc'est mancu su tempus, poita no ndi 'ollu, cumenti nai, sciusciai su gustu a dognunu de de insoma de de ddas podi scoberri a solu ligendi su libru. Però una cosa chi m'at ispantau est cumenti pintat Fenicius no, s'autori. Scideus totus ca is fenicius de candu andaiaus a scola fiant bendidoris, cummerciantis, e ingui funt, sì, pintaus cumenti cummerciantis, bendidoris, butegheris, però sempri circant contus de is feminas, sempri aprapuddendu, sempri chi s'acrobant che cais in cali si siat logu de in cali siat furrungoni, insoma, de a su noti e a de dì E no est chi ndi essant meda beni in custu contu fenicius, eh, tocat a nai una cosa chi m'at diaveras u' pagheddu spantau. Beru, eh cussu giai fueddat is sardus ant biu ca, insoma. Su libru est bellu in sa versioni originali italianu e pensu ancora prus bellu in cussa in sardu. E po cust'opera naturalmenti depu torrai gratzias a Franco. E ddi passu luegus su fueddu puru. Saludi e beni bennius a totus. Arringratziu is promotoris, a Paulu, a sa citadi de Sardara chi m'at acoltu in custu atopu e arringratziu a Franciscu Cheratzu e a Ivo Murgia chi custu merì funt innoi a mi fai cumpangia. M'eis a cumpadessi si calincuna borta ndi bessit calincunu achichidu o calincunu dilliriu de buca, ma non seu meda avesu a chistionai in pubbricu E, prus che totu, dopu cincuant'annus de italianu, a torrai a manigiai su sardu est cosa tostada meda. Prima de incumentzai sa ciaciarrada nostra, emu a bolli chi totu nosus faessimus unu pentzamentu a is notzentis chi funt stètius spèrdius oi in Oslo. Unu un'arregordu po custus notzentis. E prima, nau custu, prima de incumentzai sa ciaciarrada nostra, fortzis est mellus chi scieis chini seu deu, chi si nerit chi seu deu. Deu seu nàsciu in Casteddu in su corantaseti, apu fatu, in Casteddu 'e Susu, unu cuarteri antigu de Casteddu, e apu fatu is is primus iscolas a s'umbra de sa turri de Santu Francau, ande is mongias de Santu Vissentu, e pustis su liceu classicu, s'universidadi a studiai mexina e a s'acabada sa specializatzioni in ostetricia e ginecologia e po custa arrexoni apu traballau po annus meda a s'uspidali beciu de Santu 'Anni e a su de Brotzu candu apu acabau sa professioni mia, poita seu in pensioni. Est craru, de custu chi si seu nendi, chi non seu unu scridori, non seu unu espertu de lingua, non seu unu literau. Torrendi a su poita seus innoi custu merì, si nau craramenti chi de Sergio Atzeni. Non emu lìgiu mera, mera cosas prima de de una dì de su noixentusnorantasesi, candu spantau mi seu firmau in d'una vetrina a biri custu libru, Passavamo sulla terra leggeri, e spantau a biri custas magineddas pintadas, cosa fenicia cumenti at nau Paulu, e intzandus dd'apu comprau subitu luegu e dd'apu ligiu in unu patrefillu e dd'apu ligiu ancora duas o tres bortas e a sa fini dd'apu ligiu cun prus asseliu, propriu po mi gustai beni is fueddus de Sergio Atzeni. Chi contat apuntu sa storia de su populu sardu, spantosa medas bortas, ma prena de beridadi. E intzandus m'est torrada a conca calincuna cosa chi emu chi emu scaresciu. Emu torrau a intendi sa boxi de babbu miu e de mama mia chistionendi in sardu. Emu torrau a intendi is arregateris aboxinendi in su mercau beciu de su de su largu, emu torrau a intendi aboxinendi sa piciocalla in s'arruga. M'eis a cumpadessi chi tengu deu puru una punta 'e billetu po no po no andai a foras. E de intzandus, ligendi is atras cosas de Sergiu, mi seu mi seu acatau ca cantu ddi praxessit a issu a manigiai su sardu amisturendiddu a s'italianu. E custa cosa at incumentzau a mi barrinai in conca, s'idea de de intendi is fueddus de Sergio naus in sardu e apu detzidiu de fai sa concada de ddu furriai in sardu custu libru, Passavamo sulla terra leggeri. In su duamilla e noi apu connotu Franciscu Cheratzu e cun s'agiudu de issu e prus che totu cun s'agiudu de Ivo Murgia e de Mario Puddu est nàsciu Lèbius ci passamus in sa terra. Chi est su su tìtulu poèticu de s'ùrtima faina de Sergio Atzeni, intregada diis pagu prima 'e morri a sa Mondadori. Comenti Sergio, comenti unu cantadori, s'est arriscau in custu contu de unu tempus antigu meda, imbentendi a bortas contus ispantosus, oplà e stravanaus, e bona a totu e non nau prus nudda. Naramu contus calincuna borta ispantosus po scoberri sa storia de s'arereu de sa genti sua. Difati Sergiu contat sa storia de is chi biviant in Sardigna in s'antigoru. Nosus etotu, narat Antoni Setzu, si tzerriamus Sard, chi in sa lingua de is antigus bolit nai dantzadoris de is isteddus. Duncas Sergio, atraessu sa boxi de Antoni Setzu, contat sa storia Fabulosa de is sardus, incumentzendi de su tempus atesu meda chi issus, benendindi de una de una terra sconnota andi obrescit su soli, cumenti at nau Paulu, sa Mesopotamia, ndi fiant lompius in sa terra, in custa terra in mes'e mari, andi Issu etotu narat, Totu is cosas diventant prus piticas, prus saborias, prus nieddatzas. E sa stòria chi issu contat lompit fintzas a a su giuigau de Eleonora d'Arborea e ingunis si firmat. Si firmat pròpriu in cussu millenoixentus Millecuatruxentusnoi maladitu, s'annu de sa sderrota de Sedori, s'annu chi is catalanus ndi pinnicant sa terra de is sardus.